pini Karbi Anglong Tv9 News kilang aradono pansame kardom pipaju panig. Pini berta thanbang nelimen mirdan thangjupi. Tangte non ki bertang ton pen arju panikha. APHLC MP candidate JI ka tharpen pherangke mai ki pha. Lason si kidam tangjang mi puni phain kora trok arni mesen me et insam jin pen abang phutin sitame mithang ador ke sopik awot jokpon longlong. Bang sopen a jok kado kawe thoi lapen inglong anparta di mahasau arat tumaphan APHLC MP candidate JI ka tharpen ka choro pachirpon. Lapen labang so MP election ke APHLC asong tumsi ke ong tunga vote pen haipon vek poputa APHLC MP candidate JI ka tharpen Karbi Anglong arada phan thanpon. To tangte arju ikha ake hai APHLC MP candidate JI ka thar pherangke mai ke pha along kaning je pon alam. News Tech Report Karbi Anglong TV9 News. Arni jang mi po in koira trok arni election ke do polling ke do halabang sohot nang litum ka do weta reporters journalist ke do tum anda nang litum nang phuri dun lo nang lang dun lo la pen nang lang dun chari lo la pen la sopot nang litum phan nang choro lo la si non ni litum rat atum phan Karbi Anglong ke do an arat ka dok kawe jat a community tame jat arat tame kado e phanta nilitum ka churuji phansi pini labang so press conference ke nitum hanglo lapen alang litum phan nilitum inglong asot tame thoi asot tame kado kawe tum phanta nilitum APHLC in pen churul Tewang jilong na MT election ko anabut pensinan to hai nilitum kachinia ting hala percentage mang do oedat ke di 76 lo ne pilonia na la posi la he aprang me nilitum 99% la son doji pusi matha setan la son kalidet apot la sinon ke nilitum ka matha lak thom pen ke nilitum APHLC si hai pu pusi ning theklong lo niliphan nge lak thom so se pusi pu he muthe nili la isi estimate ating pen kamatha ke APHLC tum lak thom ake ong pen ni tum hai ve ko ke ong ekolo so constituency men sinale long a constituency ke la Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong except hala border khasi tum hedi hala tum a thai pen abahire ke nilitum si ong olo ke lo di mahasau pen hadak estimate non mati pu ke 40,000 ke kom kg pu si pu jong sinale tuma party lo napong MP election remde tulo dang te election la kusong dojiba MP ke re-election nilitum dak laga demand ji gali la bang demand ji bolte India block tum ji demand ji laga Delhi kado penching room petsi To mon charting ke wanga jok don't capso se ahem kan hok tu. Kidam tang ni phain kora troxy jangmi po cheklo lakhain kora hini surupathar constituency ka parlo paglang so lakhahini maising ti monga rongalong men to mon ka charting lapen RV ke thek ki janga jok hem ka hinudun et pu berta arjulong si nilitum Karbi Anglong TV9 News pherang ke tumpen humri dam lo lason si pherang ke bitung atumpen ka humri dam unahut ki sungge phovega bang phul atumpen nang kapachini do na tengke patumiar ni kang sampor phai trok lapen troxy malom men to mon charting lapen RV ke theke jang hem nang pon pi rai tetlu lapen don cap so se ahem hingno tun lo pusi frankia thengno nang pachini do lapen ki sungke phove ka bang phu abang phia tumpen non ka chare bom local MAC kadom terang pi MLA Dr. Numar Mumin CM Dr. Duliram Ronghang anparta ong tung ke esialong kachari pon ke theki dinga tumaphan nang ravek thaputa chuning ripon tangte kisung ke phove ka bang phwa bang phia tumpen kaning je pon alam thele arju pon ikha arnam lang pipen thorom terang Karbi Anglong TV9 News kia bitu atau ban chuning rilo na tum nang humri thek pot la sila pulo lama ke tuwe ko tarik troksi ko troksi an yang sambaji trokra chitti malong lampen
tumon lang no ke bang mat lapu la pak lang so nong tu area abang ke don nia hem ta hen no pon lo yo nan na tu ta the pon long lo la si non la so phan bang ke ekdom non ke do ke thak ta la abar side ave pin lo yo chutun cho dang ta thai ave pena ke hola hor jon tu cho pangreng ta ke ekdom ala hem ki ru pan mat bap pon ta jon ni jon thom ni ke bap pon do lo la sila tum bhan bang ke mane na tu ma hin pen da ke thegi ding tum bhan ki patli phan sina tum da wang lon mi sen lo la sin non local mec mane la ka dom ba do bhan chuning ri pita prabjin pen akerap nang pithegi mini usi na nang chuning ri du no na tum long hoi pen ta ke la nang li tuma long hem so ke long dun son duma non ko bang ke la dak bang ke bortoman long delang hola la suloman bang ke long delang la si lang ta tevel puta nang piji pusiki puta election dia sinang piji put si pu na mu dia ke dia ta hai mini mina lang si non ko bang ke long delang lata mo nang pi nang pita ji la sin non bang ke bat mane la ting ai plang ni bak tarat nu kha ba phan che ke ta jo la arbung ar phita heno lablo la si New York nu yam ta men ke chiri tong ai the la si bortoman non ba ka ko ke chiri ke chi kim tong ai the ko phan ke akera pa sap lo long ji ma po si ni tu mo hoi pen ta nai chu ning ri dun lo Bukajan forest pen thengpi kang hu kinep pon patumini phain coroner kep ajo por malom Bukajan Eastern Range ka parlo PDP lekthia rong along hum thom thengpi kang hu atra kinep pon nason sinon malom thengpi kang hu atum chimit me pin pen ajo Bukajan Eastern Forest Saikiatum Joy pen Berta Longsi Bukajan Eastern Range Officer atum patrolling dampo mahu PDP lekthia rong along thom thengpi kang hu agari kinepon long hut ke ahem kang long kati waratum ke kadla pusi pherang ke tum ka humri dam hut nang kachini de lapenon la so thengpi Bukajan Range Office 1.c kang hu ve ka tum lapen agari amali ka tum aphan ritar lipon Berjan pen hempu inti Karbi Anglong TV9 News. So sila khain kora trok duar bagri constituency ka parlo dola mara kania terona rong along open stage asai hem along EPHL sia tumpen pranke mai kangi mate Daniel terona phan lamwai kipi lakhain kora trok duar bagri MAC ka parlo dola mara kania terona rong along EPHL si mai phu mondol sing di ahin pen Daniel teron pranke mai along kaning je ke chok chi pena job pu thot lamwai kipi to tang te pranke thingno kaning je lamle pu thot arju pos iksine duar bagri pen Solomon Ingleng Karbi Anglong TV9 News Lasi public city secretary Daniel teron kining ye alam puthat nili tumla solam ba arjum tumte pen arjuta mi melam takni alam mange kopi polama puta alang kining ye bangalalo BJP yong se hide de putte Congress pen IPCC samse adai chen nangi kopi adai pantalang ni pudam lo to Congress to phana alam ba ne tum chini de loe sita mene tum IPCC pen kopi ke chokche kopi ke le kopi sine tum ke claim ke dam nangli anina pulunde do pen rada tum sita me pini IPCC along kopi sininga kang samdunde do sita me nangli kini ye bank lalo BJP yong se hai pute IPCC pen Congress samsa dai chen nai to la so lam kini ye bank ke nangli therak nai kini ye bank therak rek nai athi do kopi polo pute neli tum IPCC tum ke komentu ne penta hey longri aphan la pen ke neli tum ke claim ke dam tetami aki hing no po bang ne tum chi thek po long le lai pini kar bang long neli tum a hoya dui pentang lok kar bang long de phelang tetami neli tum IPCC pen
an ke kichirai don je pan bor ile pen rad tum dana chini lo episode se tum ke pini council long sa me do do long le na MP MLA ta hai dun dala rat tum na chini bon ta me nene tuma sar nang ke ya pona joine me sen atwa thai long se pini kar beng long yes west dimao so kar bitum anta nang thudun pak pen ni to long ke kam na chi ordon nang li nang thai long le ma je ani tu aking no account ke claim pote la hai rat muluk tum ni to long nang dun jima la se adai po bosto bank ke ni tu ke claim tok che pek pote la ke dolo sitame non BJP pan hai pahai det pote adai ke EPCC pen congress po alam ahok pet ke nang ni tum ESDC tum ta dai chen nai ni ri na puji bank kopi polo pote nang ni tum regional ok avi ma na tum khei phan se ke chong long ri phan se ke song hemprek phan se ke song pote na tum kopi pote ni tum regional long na do de no te ni tum ahok pet khei long ri aphan hemprek phan ke song long pi pon tum na do de ahok pen ke nang ni more thing to so a pocket or lo sido pen directly pen indirectly nang ni ke BJP amuni pen BJP long si dola ESDC leader tum ange pen nang tum non election ke par thudu se tame koma se poison at si pote lage BJP tu la ye ne tum EPCC pen nang yong ndak ko nang tum tangka ve ke kuna pen tangka lo sitame la hai election na par thudu ke tuliram rong hang omor sing tu na pichong atang ka pe tena tum election na par thudu la se nelimo pen pulo ahok pe radai ke chennai pote non bank ke nangli Daniel Tero non kiwang jilang an jong si BJP hai det pote khei ki sung along Karbi tum ki sung along nangli si adai chennai nangli si rap dun nai lo halo so ESDC li dalong ke claim ke dam ke chok che muni ke nangli tai nu muni lo pose pinni ani se tamen nangli hala ESDC hut a ok a vc nangli ke matha son se nani non ta matha bom lai ESDC hut kon lo ke chok ke den Karbi yan si social boycott ke chibi kortim ang bong pachi bho puso so bong pachi bho roi sem bong pachi bho nangli tum ESDC tum se Karbi hem arit kita ki pri Karbi yana phanta aprana takarmut nangli tum chithera reima hala haya preng tanani tum pinier na hiki si tanani nangli hinpen tudam thekthla pidam thekthla nangli chithera tu Daniel Tero ma amse aku non ta BJP yong te hai det pote adai EPCC pan tua nangli laan kimatha ke le aklong ke le joine si nangli tum ESDC long pini muni nang don de lo ahok ni gute ESDC tum phan ni kupe sitame nangli son alida asonson ke leader pura jipura ne penangli party kam kan ne nangli ke mathala an wetland ke mathat ke parsik pote nangli claim ne pela so teng pote monangli phan ke Bengali Bihari pinia berta ke lang si intong pon ikoklo domi thangmi